kukusirani Zimene Wayankhula President aziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera mtundu wa Malawi pamene Mawa lino anthu kapena kuti Akhristu akukonzekera nyengo imene ya Christmas. Ndipo President sanangofuna kungokhala chete koma ayankhula motere ku mtundu wa Malawi pamene Mawa lili tsiku la Christmas. Fellow Malawians, by the grace of God, we are alive to see another Christmas. For some of you, this Christmas has found you healthy, employed, fed, and surrounded by loved ones who bring you happiness and cheer. And for others of you, this Christmas comes at a time when you are sick or unemployed or hungry or alone, or surrounded by difficult relationships. The circumstances in which this Christmas has found each of us may vary from person to person. But the reason this Christmas has been given to us remains the same for all of us. This is because, according to Isaiah 9 and verse 6, the reason God has given His Son, Jesus, unto us is so that He can be our ruler. You see, the Word of God teaches that all of the kingdoms and governments of this world will perish one day, but that God sent His Son Jesus here to build a new kingdom and a new government that will last forever. A kingdom and government of justice and righteousness. And according to Isaiah the prophet, every person whose life is ruled by God's Son is part of that eternal kingdom and government. So my question to you this Christmas is not whether Christmas has found you healthy or sick, alone or together, full of or empty, sad or happy, suffering or prospering. Instead, my question to you this Christmas is whether Jesus, the Son whom God has given unto us, is the ruler of your life. If He is, then I encourage you to use this Christmas to show the love, justice, and righteousness you have freely received from Jesus to those around you. But if He is not, then I invite you to make Jesus the ruler of your life today so that you can be part of His kingdom and government forever, to enjoy the joys of His kingdom long after the governments of this world have perished, long after death has claimed all of us, and long after there are no more Christmases for you to see. All you have to do is surrender. Surrender your life to Jesus by asking Him to forgive you for all of the years and all of the ways you've been living in the kingdom of darkness and sin. Surrender your life to Jesus by asking Him to include you in His kingdom of light and righteousness. Surrender your life to Jesus by asking Him to be the ruler of your life, because Jesus is the only one who was born to die a death that you and I deserve, so you can be born again to live the eternal life He offers. I can personally testify that surrendering your life to Jesus is the best thing that can ever happen to you. Even though I am the president, head of state, head of government for the Republic of Malawi, nothing I do or have in this world will ever compare in value to the precious gift that Jesus gave me on that day at Mtendere Secondary School, when I surrendered my life to Him
and ask Him to be the ruler of my life. I pray that you too will not miss out on this precious gift this Christmas. And I wish you a Merry Christmas. Amalawi azanga, mwachisomo cha Mulungu lero tafikanso pa Christmas. Nthawi ya Christmas ngati imeneyi mwina yakupezani muli wathanzi, muli pa ntchito, mutadya bwino, komanso muli ndi abwenzi ndi abale wokuzungulirani amene akufunirani zabwino ndi kusangalatsani. Kwa wena, Christmas imeneyi yafika pa nthawi yakuti muli kudwala, simuli pa ntchito, muli ndi njala, muli nokha, komanso maubale sali bwino. Kuti Christmas yatipeza bwanji aliyense wa ife, zimasiyana kolingana ndi mmenenso tili anthu osiyanirana. Koma chifukwa chimene Christmas idapatsidwa kwa ife, chifukwa chimenecho chimodzimodzi kwa tonse. Chifukwa buku la Yesaya 9 ndime 6, chifukwa chimene Mulungu adaperekera mwana wake kwa ife, nkuti Yesu akhale wolamulira wathu, wotilamulira ife tonse. Mtati tumuonetsetse, Mawu a Mulungu akuphunzitsa kuti maufumu ndi maulamuliro a dziko lapansi adzatha tsiku lino. Ndipo Mulungu adamtuma mwana wake Yesu kuti amange ufumu ngakhalenso ulamuliro kapena boma latsopano limene silidzatha ku nthawi zonse. Ndiye ufumu umenewu ndi ufumu wa chilungamo, ufumu wa choonadi. Kolingana ndi Yesaya mneneri, munthu aliyense amene moyo wake tsopano waupereka pansi pa ulamuliro wa mwana wa Mulungu, ndiye kuti ali gawo la ufumu wosathawo ndi ulamuliro wosathawo. Ndiye funso langa kwa inu lakuti, Christmas wafikayo, palibe kanthu kuti wakupezani muli athanzi kapena muli odwala, mwina muli nokha kapenanso muli ndi anzanu, muli nazo kapena mulibe, ndinu okondwa mwinanso sindinu okondwa, mwina mukudwala kumene m'malo mwakuti muone chipambano. M'malo moti funso likhale lakuti kodi Christmas ameneyi zikupezani nzimenezi? Tisinthe funsolo tinene kuti kodi Yesu, mwana wa Mulungu, amene Mulungu adampatsa kwa ife, kumpereka kwa ife akhale wolamulira miyoyo yathu, kodi iyeyu aulamulira moyo wanu? Ndipo ngati akulamulira, nikulimbikitseni kuti inuyo mugwiritse ntchito nthawi ya Christmas ngati ino kuonetsa chikondi, kuonetsa chilungamo, kuonetsa ufulu umene mwaulandira kwa ulere kuchokera kwa Yesu. Zimenezo muzionetse kwa wonse amene akuzungulirani. Koma ngati sali wolamulira moyo wanu, ndikukuyitanani mwapaderadera kuti mumuyitane Yesu akhale wolamulira moyo wanu kuyambira lero. Kuti mkatero mukhala gawo la ufumu wake ndi ulamuliro wake umene sudzatha. Ndiponso mudzakhoza kukondwera, kusangalala
ndi zimwemwe zimene zimaoneka mu ufumu umenewu, angakhale maboma wonse ndi maufumu wonse a dziko lapansi atatha, komanso ngakhale tonse tafa chifukwa imfa yatifikira, komanso mudzakhala okondwera ngakhale makrisimasi wonse atatha woti simungaonenso ina kutsogoloku. Chimene muyenera kuchita nkungovomereza kuti Yesu mukhale wolamulira moyo wanga. Yesu, mundikhululukire zonse zimene ndachita mzaka zonsezi ndi njira zonse zimene ndatsatira zimene sizili zoyenera, chifukwa ufumu wa Mulungu si ufumu wa mdima ndi uchimo. Ndipo muvomereza zimenezo, nkunena kuti Yesu tsopano akhale wolamulira moyo wanu, mukhale gawo la ufumu wake wakuunika, ufumu wa chilungamo. Perekani moyo wanu kwa Yesu, kumpempha kuti akhale wolamulira moyo wanu, chifukwa Yesu ndiye khayo amene kubadwa kwake kudali kwakuti adzafe imfa imene inuyo ngakhale ineyo ndiyenera kufa. Adabadwa kuti tikhale ife ndi moyo wosatha umene Iye amapereka. Ine ndiye ndikhoza kuchitira umboni kuti ndapereka moyo wanga kwa Yesu, ndipo ichi chinthu chimene mukhoza kuchita pa moyo wanu choposa china chilichonse, chifukwa ngakhale ndine president amene ndi wolamulira dziko, kapena ndine wamkulu wa boma la Malawi, palibe chimene ndingachite kapena chimene ndingakhale nacho chimene ukhoza kuchiyerekeza mpang'ono pomwe mtengo wake ndi mphatso imene Yesu adanipatsa ine. Tsiku ilo ndapereka moyo wanga ndili ku secondary school kumtendere kuti Yesu akhale wolamulira moyo wanga. Ndipo mphero langa lakuti nunso zisakusempheni, zisakuphonyeni, mphatso ya mtundu umenewu isakupitirireni. Chifukwa ndikufunirani Christmas yopambana.